Kardom, neli Samson Teron, lapen piningve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State piningve ingdeng 460 kechoklo, lasi labangso a-episode along puthot ningve le thot tame akhai Sir J I Kathar, IAS retired, lapen alangli APHLC along Central Committee along amei phulu. Lasi alangliphan kepha ateng pen kevang apot ding holo sir, dolo. Lasi non apor dolo pusi piningve nelitum kachethan ponji ke lahenlo. Pini Deputy Commissioner along memorandum kipidam aputhak. Lasi aphrangsi haladak memorandum kipidam pen DC kopisi lamthe nangpidun ma, reply nangpidun ma, laso aputhak si neli non sir aphan pathan aphansi non neli apor pon. Nelitum pini memorandum kepidam ke atum idik pen keklembom angthunlo. Nelitum Election Commission of India aphansi memorandum dolo, athema alangli order pen pite returning officer atum ta klem un-edetji, lasi alangliphansi lo paphranglo. Seta dak local deputy commissioner atheke returning officer atum ta chini nangji pusi pini pidinglen hoihoi pen DC aphan do pidamlo, kipidam ke deletion of names of genuine citizens from voter lists by government machinery. Ilitum APHLC atum ke Sixth Schedule ateng pen keche atum amen ingthanji voter list pen pusi ningje-olo. Amat non kecheplang abang ke government a-machinery, mane government atum amatsi ilitum inglong arat atum amen lapen Khilonjia Ohomia atum lapen Adivasi atum amen voter list pen kangthansi keklem thu. Chuhet election arnisi het election April 26 arni klanglo. Laso alamsi nelitum pini DC aphan than thuvoilo. DC ta ahok ason kecheplang do ke dolo pusi alangli ta pu lapen lason kapacheplang vervedetji aphan action ke-en nangji pusi nangpudun. Nelitum DC aphan kachoningridam son pho akam klem nangji pulo. La voter list amen pen kethan delete pu kedo atum an amonit atum kedolang, thita thithelang, lapen kedo athai ta chelarlelang, seta alanglitum aphan delete, delete pu ke lake kangthan pulo. Amen kangthan pulo. Lasi la kangthan atum an amen pangrum nangji pulo. Lapen la kenangji akam klem nangji. Lapen ke la delete pu amen var-et ra hala amonit atum aphan ta ako pachini chuni je nangtum amen ke non ke voter list along amen do pemelo pura pachini chunai pu number 2. Number 3 abang ke la komatman a-BLO atumsi la keklem ma. Lason tribal atum amen kangthan akam komatman a-BLO atumsi klem ma, la amen pangrum ra latum aphan hasti pinangji pusi nelitum pudamlo. Lapen ke la delete, ordinary residence along kedobom atum aphan ke amen ako bithu-et nangji pulo, pen hala punishment pinangji pulo, lapen isi abang ke nelitum APHLC atum akam chot kalidet apot lake. Ilitum akaprek a-political party atum anta lake akam lo. Karbi lapen inglong arat atum amen an voter list along kedo akam ke, lapen ke polling station ta kedo redji aphan akam keklem ke lake kadokave a-party atum akam ta lo. Lapusi lapen la-an chot ta kali, political party chot ta kali, hala social organizations atum akam ta lo la. La amatsi nelitum DC aphan kipu ke social organizations lapen political organizations atum aphan an hang ra laso aputhak meeting do nangji puta, awareness program lapen meeting do nangji puta nelitum choningri tekang. Lapen DC ta nangchekroidun lake klem nangji pusi alangli ta kipu. Lahelo pini jasemet ke athema nelitum laso alam si batai batai talk show along ta kaningje nangkok atheke delete pu ta alam kaning kachinine pen amatsi ilitum ining ta thithedetlo. Ilitum rong keche atum amen ingthandetlote, chithu chethak dokokpo pusi ilitum aphan aphrang pen ta nangkaperedun ba nangkapapheredun. Non abangke itum amen ingthan-etlo, seta itum abangke chithu chethak ta dothuthedetlo, aning itum abangke ining ta thithedetlo, ining ta kangkedetlo. Kangkethe aning kethithe atheke itum kachinine apotlo. Delete pulote amen kangthanlo lake. Ako amen kangthan-ipi apotlo, amen kangthan lake itum aphan la khei kacherai lapen longri kacherai labangso aron election ahut kachedang, labangso a-election along itum aphan nangkaperemji aphansi lake itum amen ke ka-delete lo lake. Lalo number one. Number two ako dothulang, itum ron kachedang apinpo kape-ong-eji aphan itum amen ta voter list along nangthappipedet titilo. BLO atum pasiksak pikpik pu. Lasi la online system pulo, non ke online system ke kapejoi muchotji aphan pulo. Amat non ke la online system abangsi sungthu muchotlo, jeplangthu. Rong asor aphan ke lake isi anghor lo. Ardi muchot anghor si cheplangthudet. Laso alam ta nelitum DC along pudam lapen DC ta nangchekroidun. Lahelo non nelitum klemlo lapen ke ilitum APHLC atum abangke lake PS tin pensi nelitum amen kehanglo, komat ma saka delete tang ma. Lapen la longlote itum DC aphan parjudampo, la longthom a-DC aphan ta. West Karbi Anglong, dak Karbi, Diphu a-DC lapen ke Dima Hasao aphan ta itum parjudampo lake. Lahelo. Akhiro pilo sir, lapuson nangli kethan dak pen rat aphan pachini thek apot. Lapen adunthu dothulang. Polling station alam ta pini chethanpon. Lasi ongdung atum pulo, polling station jongsi hang nangji pulo tangte voters do nangji pusi kipu. Lasi pini labangso alam tame DC akehaipi ta nangthandun pusi pu. Lasi lapen non jasemet Singhason a constituency arlo phli ne pho ne a polling station ke long-etlo pusi pu. Kethom ke long. Kethom ke non ne-etlo lapen non klemthubom lang pusi nangpachinidunpo, laso alam abang ko-an ahok pusi. Lake ahoklo, 1992 aningkan la Kuki pen, 1992 kali, 2002 aningkan Kuki pen ron kedo ahut. Kipu ke Kuki aphan phlung nangji pulo. Amat a Kuki atum abangke kakedet hadak si dothu-et. A LP school ta do, a polling station ta dothu rep lang, halatum abangke arong ta dothu rep lang. Karbi atum abangke a LP school ta dak Siloni lapen Longnit an dak thoi ajo an vanpi laplo. A Karbi atum arong abang ta che-o-etlo ya atum abangke. Karbi atum abangsi kat thurong. Jeplangthu. Amat polling station nerkep ke Singhason area pavedetlo. Karbi atum a polling station laiselo. Polling station ke nangkok athe non ahut ke dei. Nang ilitum longle apatta le hangji pusita, nang ko-an ajir keding ladak kedo pu alam nangpo, na alam nanglepo, nang-arjupo. Anke kopilo nangtum dak kedo, ko-an ajir dinglo ante nangtum polling station ta doma pu ta nang-arjupo. Anke ave pudun-koklote lake, pute nangtum non het lang kedo dam. Yo, ajir dingde lang nangtum pu alam nangdokokpo. Lo along ke polling station dodet tik ke longle apatta longle pu ke tokte, labang ke ahoklo. Seta hala akam keklemji ahut abang ke alam nanglerok titi. Polling station doma avema. Yo. Lasi non Singhason a area polling station kapave athai anke ako ponthu-etpo, nelitum APHLC atum keklem pen ajok long thom ke bilo, hini abang ke aban apotsi ako ponthudetlo, hadak bidam tuoi phaklo, lapen isi abang ke Tarlong abang ke akimi si selamthudetlo. Non long pho dolang, hadak ke ponthu nanglang. Ajahak atum ke pon nangne pu matha himne seta neli kachiningri alanglitum nang pon nangne pu nangpudundedet asonte mesenji. Athema ilitum jongsi halaso area jongsi dodamde ke, keche atum thok dovek wara ke. Lasi keche atum dolote, hadak polling station ta dothuji, lapen LP school ta dothuji. Seta itum kedo page nang LP school ta nangvanpi lap. Seta ison ma. Polling station dolo pulote LP school nangvekji pu kali. Jat avepin sitame. Election aphan ke hem temporary ahem kimdet seta bang election department si klemdet pu lake. Lapot lake LP school ave apot non polling station hang nangne pu abang ke lake ningje nangne labang ke. Akero pilo sir, lapen dothulang non, isi abang ke lahenlo, non ko-an ahok ne, haladak Jirka Ingti arong along, nanglitum kachepaduk dam pen ajok, haladak tovar ta ave lapen polling station ta ave lapen latrine ahem ta ave pusi arjulong. Lasi pini laso aphuthak ta isi birta keme ason nangdaklo. DC akehaipi, mate Deputy Commissioner akehaipi tame labangso alam nangthandun pusi arjulong, lasi laso aphuthak ko-an ahok lo. Lada DC ta pini chehok-olo. Jirka Ingti arong mepik, adim ta mepik hangjang pusi alangli ta pulo. Alangli amethang mang damdelang, anu kaprek officer kedamdunsi nang-report lo. Lapen hadak non ke DC nangthandun ke hadak LP school kebiji aphan ta bor-ipo, lapen ke kejun alar, PHE pen lata adon adon lang kapirepji aphan bor-ipo, klembompo. Non meeting along alangli ningje-etlo pusi pu. Lapen ke PHE lo, lapen ke hadak electricity ta kebiji aphan bor-ipo, lapen medical jat ta kebiji aphan bor-ipo pusi alam pini nangpaklangdun. Lahelo bodi, medical, lahei helo. Lapen hala, pi barso ke oh, lapen haladak prapjin pen paikhana edon ta government atum pipelang pu alam nangklang. Edon ta ko-an arong kethe rong thom pido, seta edon aphan ta government atum development akam asap ta klemklelang lapen paikhana ta pipelang. Lasi non paikhana ta kipirepji aphan, paikhana hemso ta kipirepji aphan, lake non DC pen action enpo pusi pini nangthandun, lam nangpaklangdun. Jirka Ingti arong aphan. Jirka Ingti arong pulote dak rong thom do la. Lasi akero pilo, lake isi, si ilitum kaike tame cherok tok pen do nangji. Lasi non akai, mate non kai kimi along abang ke, emethang non journalist lo pateng lo. Haladak non ke mobile facility ta do, ajat asong ta do, camera do, itum along video ta selam me apot, un-an pen kopipi si hadak kave ma lapen kopipi avarsai si kenangji ma, o abang ke emethang methang tame record dam pen ahok alam abang haladak paklang pen nangji pusi neli ahin tame choningripo. Athema ongdung atum ke kele dam un-e atum ta do, media akehaipi atum tame. Lasi methang along jongsi phone pipine do pulo tangte, la methang account pen ta chok, ba video selam pen, lapu komatne aphan ta pu che-share pon ta chok. Lalo pulo tangte ahok abirta abang ke longpon bompo. Akero pilo sir, laso aphuthak tame pini DC akehaipi tame alangli lamthe, mate ahok alam, haladak arat Jirka Ingti arat atum aphan tame, lapuson avarsai longponpo pusi, lamthe pipon pusi, nangliphan nangthanponpo, lasi lake birta kemelo, athema non akai along ke ilitum ahok lo tema keduk saise, sitame ilitum e-ok apran kachepamesenji aphan tame ilitum kedo kethak tame kachepangthir pon-e la kenangsot. Lasi barpi barso avarsai kave pen ajok, non son arve kejang ahut ke siksak pikpik. Kedo kedam, chitim pen ingphat pen. Lasi lahai abang, jongsi longdun lok ba longdunpo pulo tangte, lake isi birta kemelo pusi, neli ahin pen tame paklang ponlo. Lapen non, ilitum kepaprang pik apirthe alongsi non dolo, lapen apot akhai tin atum tame kethek kachibai saiselo. Lapen apot ilitum Karbi, lapen kaprek ilitum tribal atum sitame kethek kere labangso achatai along kachepatedunji ba kachibaidunji ba kenangsot pusi neli ahin ba neli pen tame chinipon. Lasi labangso ilitum toklang, mate pirthe amek pu ta pu, arleng kesar atum ke, lapen arleng kelok alam pen ta pulo. Le? Education is the only window to see the world pu. Lasi ilitum toklang le ave pulo tangte itum akangting lo. Toklang ke isi isi inghapso ason. Ilitum ingpuak lo pulo tangte itum hong kopisi kedo ma, angtan kopisi kedo ma ilitum checharpon. Lason thakthaksi ilitum toklang ason ason ilitum agyan mate kethek pon dokok lo pulo tangte ilitum joike labangso pirthe along ilitum kedodunji aphan tame, kachobochedunji aphan tame. Lasi non neli nangliphan kachiningri ke lahenlo sir, ilitum Karbi Anglong non education mate la toklang anat ilitum kepaphi pu pen ajok inglong ajo ba inglong thoi ajo sitame school kave pen ajok ilitum a-Karbi mate osomar atum kepaphi kosonsi theklong. Lasi laso aputhak nangli thanpon ta sir. Education alam ke ketok kelangdet le education pu pu kali. Education pu along son thom do neli kachini. Formal education ke lake school college alongsi longlo. Lapen non formal education pu ta dolang, lapen informal education pu ta dolang. Non formal ke lake school dunde pin pen itum kacharli kelong. Education pulote lake educere pu Latin alam pen. Di educere mane to bring out, to foster, to bring out, kalanglo, to bring out and to take out and to foster pu lahelo education. Arlo kopima gyan kedotang, halaso gyan a-quality ingtan van pen kapethe tu lahelo education pu. Te education ke ketan alam, education ke monit atum amahang kethek pen ha kechi arni anta education dolo. From cradle to the grave pusi pu. Cradle pu lake ja-e pulo, grave ke lake ha kechi kepip athai pulo. Lasi ja-e pen ha kepip arni an, chithetik an, chipodokdok anta education monit atum longthek lapen long-un pulo, kelong nangji do. Ante education pu ke la non itum Karbi atum angbong ta kachini nangji dolo, nelitum foreign adet kedo lapen ke Shillong lo kaporhi atum, Shillong ke Western a-style pensi kedo ko jo, monit atum. Ingthir-et at si kedo, chesapha pikpak, pe ri chingthang peme titi. Lapen kachingki kachethan ta a-style pensi kedo titi. Anpen kenangji ateng si hadak keklem titi. Telephone kelo, for example, dei. Itum Karbi atum ke laso alam charli-o longledet lang, lasi telephone nanglopo, ama amen ta nangkethan thedetji, akur ta nangkethan thedetji, konat pensi telephone nanglo ma ta nangkethan thedetji. Amat ili dak kethakdun atum abang ke sungkrung titi. Kalang. Ko amen asi ke chinglit jotjat kedo ma titi. Kalang, kalang. Ajo ahut pen ke amen arjulote amen ante amen chedandak nangthan chotji. Akur nangthan thedetji. Lapen konat pen ma pu abang ta nangkethan thedetji. For example, Longsing Terang pulote along kaprek kaprek te Longsing Terang kedoji. Doji kalang. Dei. Bisar alam neli amat ta J.I. Kathar pulote, J.I. Kathar kedoji. Kalang. Batai isi ke police J.I. Kathar ajur kaprek aphan phodam loklo, ma alangliphan, alangli case si neliphan nangnepji pu batai isi lo. J.I. Kathar hala ta komat ne do. Harlong kiphur pu ta. J.I. Kathar. Amatsi nephan nangnepji pu SP. Lason jo la, pusi neli J.I. Kathar IAS retired pu le ketok iver ke eson ke lahelo. J.I. Kathar do-i lang net de. Kalang. IAS abang pote avedaji, tinun peti non mati. Lasi non itum telephone kelo aling ta, emen lapen ikur abang ke, lapen konat pen ma telephone nanglo la abang ke chethan ya nang. Kalang. Ajahak atum ke aning oilak titi, nangli men kopilo pu arju thu are chethan ikji ma, ajahak atum nangthan thedet khangjang titi. Amat ili ke kaningje nangji alam abang ta ningje thu longledet titi, ningje nodak abang ta pu lang. Lasi la amen kachethan the, lapen akur kachethan the ke kopine ding hangja. Lasi amen, emen ke Jok aphan ta kapachini-etji aphansi ili emen ta kachi-irlo. Di. Ako api apo atum ta kemenei amen pusi ki-ir titi. Ante emen ke chetherak set na amen ke ili ave ke, chethan ling ta. Chetherak iset amen ke ave. Lapusi emen abang ke la telephone pen kachingki ahut abang ke kecheng abang si chethan det titi nang. Batai si netum Meghalaya, ha, sini Meghalaya kalilang. Autonomous Hill State kelongcheng ahut. Inut Industry Minister akimi lang alangli ta, SDD Nichols Roy, wala Nichols Roy aso pulo. SDD Nichols Roy, alangli Industry Minister, alangli ingdeng nelitum tot phrong lo, alangli telephone lo lo ha komatne aphan. Alangli kipucheng, SDD Nichols Roy ho, ne kipu, puya alangli pu. SDD Nichols Roy ne Industry Minister si ne kipu ho. Lapu ya, kipucheng le. Kelo bahang ta, Arleng TBO abang ta liji, hala kaje, alangli kachingki abang ta. Seta ma, chethan det de, minister seta hedi, chethan det. Lasi itum kacharli nangji lo lata isi education pusi neli matha. Karbi atum la charli vek nangji. Telephone ke kat pen kachingki lo pulo tangte kecheng pen amatsi. Ne men ne kur lapen ne konat pensi telephone nanglo ma labang chethan det titi nang. Anke neli chot kali jok ta lake join ti pu lake. Kachingki chethanji aphan. Kalang. Lalo, lasi. Lapen men men monit atum aphan chini phitpo. Chini phitpo. Non ke ladak amen akur chethan thepo ladak si another asap soba apor en apor enpo lapu ya. Nang lo. Batai isi abang en neli son, non ta than nangkok le hadi, amen nangkethan tere. Amat pu-an karju mesen mesen karju le he. Nanglimen kopilo, pule neli the te, nanglimen chethan ikji ma ho, pule hadi, karju hadi. Nangli, nangse pangden thekthe ti ho, hadi. Amat ma nangkethan the khangjang. Amatsi neli pulo ba, pu nangli, nangmen ta nangkethan hai he, nanglimen Juno pik ma, pu neli. La-ansi nangkethan, lapu ya. Lasi. Jok ta amen Juno kave mati di pa, keme si chethan, keme amen si jok ta si pi ke ante. Lalo ison abang ke, lapen education, non is bisar alam non Karbi atum longle, lang avepik khangjang, lang roi anta kreng laplo. Atumi heta laso alam ningjelo. Non lang arve abang ke jang ulo, atumi pini anta. Teta laso along itum aphan apere do. Administration nang apere do. Kalang. Pini DC ta nangningje do. Ingtan dam o nangne pu. Kopilo ne, lightning, mane, sining kangder, sining kaberlak hadi. Cheter kipu pine do-o ta thek pu. Lasi lata, arve kejang aling kali, itum lata chere, chere, titi nang monit atum apran dam-i-olo la cheter kipu pen ajok ta. Lapusi laso alam abang ta itum chere nangji pusi neli matha lapen itum rit keklem ke kaita ingchin si orji mati area along. Kalang. Anke hala cheter nangklo lo te ingchin ke attract daji mati di. Ku sita nopak sita lapu ya lasi ingchin ke idung ke chibi beden non masi lo arve jangpik rokom si hak lo te. Lata itum kachini nangji alam lo. Pusi neli matha. Lapen arve kejang ahut abang ke jasemet sandal abang chethon nangji. Athe hala longle abang ke arthing lo mati di. Lasi isi a protection do la sandal ke isi rubber binak lo apot. Lahelo. Lapen mo pen education alam si vanglo, ahok lo formal, informal dolo. Ladak, lasi pinangan atum abang ke kecharli ta dolo. Seta a-ot abang ta methuthe. Ajahak atum abang ke kecharli do-edet tahai. Seta a-ot adur mesen. Lapen det longri longpat aphan tame chinghon do. Lapen klem pon peme. Lapuson do. Lasi ladak nangli kephardamji po, klardak pen kephar pemeji aphan nangli ahin pen, nangli views, mate nangli idea, mate non pirthe lang nang, ili jurisprudence, legal jurisprudence along ta do. Law must change with the changes of time. Aron tame apor akenangji dokoklo pulote aron ta lar nangkok, a situation pensi lar pon nangkok. Lasi non ladak abang ke monit a character mate monit a nature abang ke aron le larthu phit seta amonit jongsi a-ot meme pulo tangte la kachelardunji aphan kopine a-chances do ma ba un-edetji ma, laso aputhak. La pini ta DC aphan itum lo kepi along ta tokdunlo, laso alam. Dak ketokdun ke lason helo jo. La online pen voter list along amen kachetokdunji aphan application pinangji pu online pen. Online pen pu kenangji pu atheke hala BLO mane netum poisa chohangdet titi apot kapachohang longleji aphan. Amat non abangke, alo abangke mesenlo, amat rong aso do abangke ba rong ba ilitum anta lo. Na amen ke kethapdunji aphan ke sungthu muchotlo ajaplang thu. Lasi dak pulo le, character a-order dur heno dak atum amonit aphan ke, aron pen ke, aron kelar pen ke peme un-e lake. Anke aron peme un-e pulo tangte amonit si keme nangji, amonit keme nangji pulo te kopilo. Neli kamatha abangke, monit atum jongsi aron a-ot kachepemeji pulo te, matha parsikjit pen, osomar ahut pen amat ta do nangji, kamatha parsik nangji, lapen ke, monit atum kedo longji la non pirthe ring anchot kalilang, kopine dolang pu. Kalang. Laso alam ning do-et nangji arko. Karbi atum ta laso alam kopine dolang pu abang chinilo. Lasi kacharli ahut ta ha sining ketoidun titi hadi do. Ha sining doji. Teta hala sining kopusonsi ba kejut un-e achithi along, sining along kering me adim kopusonsi akarjong ta kedodun longji ma, laso alam jongsi matha theklote, monit atum hala chinine pin ajakong ili emek pen kethek longle, iri pen ke-ot longle, ajakong aphan ili phereji. Pherepo, kaphere mane lata adung kedam haihepo, kaphere abang kali. Man mane, kipi pen. Aman kipi pen, hala nangkipu kopisi itum keklem nangkipu ma. Karbi atum ateng lote Hemphu kopisi itum aphan nangkipu ma. Halaso alam itum kroi nangpo, lapulo. Hemphu kopima nangkipu. Hemphu kopima nangkipu alam jongsi kroi nangji, lapen kekroiji aphan kaphere duk pulo tangte, neli kamatha monit atum ke agyan abang long muchotpo, lapen a-character a-ot adur ta me-iji. Lasi hala, laheihui, menji, laheihui kapacheplangji pulote lake aron pen keklem un-e lake. Kalang. Aron pen ke la, aron pen kekok ke latum aphan peme un-e lake. Lake ining arlo pensi me nangji. Emethang pensi chelar pon nangji. Emethang pensi. Kalang. La pen kachelarji pulo tangte anke hala chinine pin ajakong aphan hedi. La aphan phere nangkokji. Ansi monit atum a-ot me thekji. Kalang. Neli kachinidam pen ketheklong ateng pulo tangte lalo sir, ongdung atum abangke non ilitum pirthe along dotik aphan si matha damchot, ok aphan, flesh aphan, di, ok aphan si matha damchot setame, ilitum ok thidet aphi aphan abang konatsi dampo ma, ba konatsi le ma, hala abang kamatha dam le damvoidet, ba matha damdedet ok. Ongdung atum. Pirthe along plang nangpo, phi nangpo, lapen ajat no tame, tangka kepangrum tame, me heno no illegal pen tame, corruption pen tame, bang aphan kithi pen tame, bang alongle kithi pen tame, lapuson kaheno keklem pen apot. Monit atum akai dotik ahut abangke chokpo he. Setame mo pen nangli kipu ason athak akaprek a-step pulo tangte la dolang. Ilitum aphan kapinchong abang dolang. Pu labangso mo ilitum thidet aphi ilitum akarjong aphan abang ilitum matha damvoidet. Lasi lo along ta itum tok, kitab along ta toklo. A body will die one day, pu hedi, but soul will remain forever. Dei. Itum moral science along ta itum porhi longlonglo, bihek ako. Ilitum ebang ok ke lake natural law lo, pu ilitum pudam dena. Thivek pu lake recho ta thipo, keplang ta thipo, me jangre kete ko pati kido ta thipo, pacho ta thipo. No one can escape from death, pu ta pulo. Ilitum English along la itum charli along la poetry pipi along ta. Si Ilitum e-ot chelarji pulo tangte lahenlo, ilitum aphrangsi kachini nangji abangke, mo ilitum karjong. Mesen nangji, ilitum Arnam alongsi ledun nangji pulo tangte. Keklem mesen nangkok pu kali. Labangso pirthe doti lahenlo. Lasi abangphutin tame ilitum pirthe dotik ahut tame, arleng kethe atum tame, keplang-o atum tame, itum keduk det atum aphan langdet langai pen itum kam klem kedet nangji. Lahenlo itum charlidam nangji abangke. Lapen pini isi haladak DC nangpudun alam ta do. Akai pini nangpudun alam lalo, lasi arpu kipi mo pen nangli online alam si bang thulo mati di. Online along pini DC akehai pi mata nangpudunlo. Ajahak atum ke non online saise a-apps pu doji. Haladak si mobile pen, ber pen, haladak si ingpu nangji, lasi ongdung ke smartphone ke-ot thekthe atum ta dokok pusi nangpudunlo pini. Lapen lahai ke-ot thekthe pen ajok monit atum amen ka-enroll ji aphan ta akesung dokok. Ajahak atum ke charli kave atum aphan ta a-BLO kepek lapuson ta do pusi alangtum pen nangthanbom. Lahenlo lasi BLO atum aphan nelitum ahin pen kachiningridun kangtung ke lahenlo. Nanglitum aphan jongsi arpu nangpilo pulo tangte, nanglitum arpu abang cheklem pame. Kosonte ilitum ongdung, ilitum akeduk akesung pen chok alang pusi neli pen chini. Alangtum non ke teachers atum aphansi BLO ongdung atum aphan arpu kepipon pu. Lasi alangtum ahoklo, thanbang, lo thanbang atum tame anghor mate arpu kedo. Sitame lahai do-o pen ajok, ba do-o pen apot ahut sitame alangtum apor chipi pen, adon adon kedam pen, amen ketok damji aphan. Non ke ongdung pini ta itum chethanlo ke di. Amen kechokche dopik. Itum ajahak along ke itum voter list along lang, ani siya ta neli check dunlo. Amen tokchok, akur avedet, ajahak ke amen avedet akur dochot. Lason ta nangcheplanglo. Lake pi apot pulo tangte la, ajahak a-BLO atum abang ke lake be keche a-BLO atum abang, latum abangsi lason kapinchong ma pu ta neli isi kachinidam. Itum abang ke DC aphan lo pi abang ke tokdaklo. Latum tribal atum amen kapejumji aphansi keklem, ajahak BLO atum. La ajahak BLO atum atheke te Bongo Sena BLO ta do ta thek. Ilitum aphan nangpejumbompo, election aron along itum aphan nangperempo, itum alongle lapen itum a-political power, itum abostu an, itum ason an ke halatum cherai-etpo pu akamsi latum keklem, lasi la voter list along amen ka-delete varet ke lahelo pusi ne. Itum tok ta tokdundaklo pini. Lapen ajahak atum batai batai application pidun ta amen thapthe ke pi apotlo lake. Lake theklor alamlo, lapusi rong asor atum anta BLO komat ma, lake alanglitum aphan chingki peme, chethan peme titi nangji, latum aphan. Lapen komatsi, komat area ason kethak doji. Polling station lata left right pu kethak doji, komatsi BLO keklem ma. Laso information abang ke prapjin pen chini pulo tangte lake SDO, civil SDO along asai hem dam te nangthan doji. Neli dam Bokajan, Bokajan ke lapu la. Bokajan LAC pute hadak dam nangpo, non Diphu pen Howraghat LAC pute dak Diphu masi longpo. Lapen West Upper pulo tangte West Upper longpo. Hala dak amen anta tokdunji chini latum. Neli humri dam SDO office tame lasi. Lason non kevangjilang apor ahut abang ke ilitum armu tame itum Karbi lapen kaprek inglong arat tame ong-epik pen apotsi ilitum amen jongsi kethanlo pote lake kasiksak lo. Lasi reset pensi dun nangji pusi ilitum ahin pen tame choningri pon. Lasi non apor ta dolo apot non lasi mo pen head jong la education alamsi itum si thanponlo sir, lasi labangso education along mo pen isi a-reply abang longlelang. Non quality education pusi itum hangjulo. Seta school ahem kave. Non for example Jirka Ingti arong ason ason de. Lapen Borpung Tarapung na achunga si kedam na hadak ta school ave. Ihum do. Sitame teacher atum ke bang chiklo jonthom pen itip. Chiklo jonphli pen itip si bang ni thom bang do ko chedam tujuipo. Hala dak lasonsi theklo. Pulote itum osomar atum ke kosonlo. Paprang thekpo. Lasi laso along ilitum council kechari atum punon, lapen state along kechari atum punon, MP, MLA, EM, CEM atum. Laso a-ot mate a-character abang ko-an akeme akenangsot sa. Nangli ahin. Chaso, labangso alam paklar. La non than aling seta council along 30 department dolo. Lahai education a-department pensi jasemet lo kecharli, school ahem kekim, akimi lapen teachers atum aphan appointment, transfer, kadokave keklem anta council pensi klempo. Ne. Lasi ladak jongsi a-department dokok aphi tame, education department dokok aphi tame klemkle pulo tangte lake a-ot si kaheno lo mati tame. Kalang. Laso aphuthak. A-ot si kaheno lo lapen eson abang hala itum abang, abangke la autonomous council la ale ave kapeklangji aphan hala keche a-government keche a-sorkar atum lake klem. Nangtum autonomous council dokok ta thangta cheklem thekthe hedi. La peklang kangtungpo, la amat la council atum aphan khang thangta peklem longledet. Lason kecheplang ke jasemet ke la National Party atum abang. Lake. National Party atum pulo tangte hala election kethurdunji ahut ticket ta National Party atum piji dak, kipiji ta dak Diphu kali, ha Dispur kali, ta ha Delhi si piji. Lasi hala National Party high command atum aphan jasemet aning kapedokji aphan poisa thokdampo lapu. Ai laso poisa konat pen lo? La council apoisa lake. Kalang. School ahem kekim nangji apoisa. Master atum aphan dorma kepi nangji apoisa. Lasi alanglitum ticket nam ithurong titi le. Kalang. Lapen ajoksi school ta heno-etlo, lapen ke master adormoha ta pi-un-edetlo. Kalang. La master chot kali, akaprek a-department adormoha ta pi-un-edetlo. La apotsi lake itum a-ot adur ta kaheno lo. Athema ticket kelongji aphan loksi edet ta kachejor, lason cheplangdet. Kalang lo. Kalang. Ticket kelongji aphan lo. Ya. Lake ot adur kaheno apot lo lake. Kalang. Emethang akhei amonit atum aphan kachinghon he, kachingjinso se apot lo lake. Kalang. Agyan kave lo lake. Anke agyan kave pulote mo pen alam nanglelo. Kopi apotsi agyan kave. Nang khei amonit, nang don nang rap, nang khei amonit atum aphan chelangle te mo Hemphu nangphan kopine nangviji pu nang mathathedet lo ke di. La apotsi alanglitum son vi-undet. Videt titi lo. Lasi alam abang lapulo. Chethan aling ta Hemphu aphan abang kaphere abang, aman kepi abang lit chotche te, itum adet ta chinghon un-e, lapen akhei ta chinghon un-e. Athema jong hele nang chinghon he seta nangphan komatlo nang-eneppo. Netum high command atum nephan nangnepnepji ke pu aning therong titi. Nanghoi aphan lok lo, ison pen abang ke. Lasi ladak kamatha damnei abang ke lahenlo. Phurkimo le itum langdam tame, history le langdam tame, adet alongri aphan kachinghon pik arecho tame, asongja tam tame, lake kachejor ke aphi alam lo, amethang apran si chipidetji. Lason mati di. Phurkimo along ke, history along ke. Lasi non ilitum Karbi Anglong a-context, Karbi Anglong kethe keding, arleng kethe atum abang ke, ninghoi le mi longver ram tame. Laso EM CEM le man longver ram tame pu la, la-an ver. Longle kanghon kangjinso asap ta ave. Amethang akhei kangchir kelangit, voreng kelongdunde asap ta kamatha dam ave. Politics pulo tangte, amethang akhei aphan jorbom nangpo, chobai ponbom nangpo, ason ason election arui lote tangka ron nangpo, lapusi apor pi padam bomlo. Development ta 90 komarli ho. Hemprek ta hangbom nang, development ta klembom nang, bukan lake lam kali mati. Nga, ako itum kaningje ya, ako di ho. Chethan aling seta election kehai nangji, le. Ako election kehaiji aphan ke chobe choke di ta klem nangpo. Hai nanglang ke ho, bu. Kalang. Lasi laso abang ahok lo, hai ta hai nanglang. Ahok lo, haihe te klem ne. Kalang. Seta nai, ningkan 70 lo so kehai. Kalang. Kalang. Kehai atum anta klem thekthedet. Klem thekthedet lo. Ajahak ke klem theklo, ajahak kadokave atum abang ke ili pupe, jadi ajahak ke klem theklo. Seta jasemet ke ASDC ahut si klem lo. Regional party ahut si. Lasi, laso alam abang election kehai nangji pu amatsi akaheno ta klemthu varet titi lote lake. itum election ta hai nak lo ke. Lapu ye. Kehai chot la, alam ke dia bang ke, election kehai le, all in all, and all, and all la kali pe, kejut pen kecheng ke la election kehai lapu abang kali. Election kehai ke isi arisim chot ana. Isi a-step lo, isi kengkam chot. Arisim. Akeme keklem aphan si arisim chot ana lagi. Apot arisim ke-ot ning, hala arisim ke-ot abang jongsi aning heno dak bom pulote nang election le hai ta seta than klem, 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 heno ne lo. Lasi ot mena la, ni kethan ling ta lahen. Mo eta ningje hedi hala, ajahak atum pulo nang documents ave, si nang hala PNRD apoisa kuti 14 withdraw det, en namdet amat ha Thailand dam-idet. Lake luksan piklo seta ajahak atum pulo he, nelitum aphan. Je nangtum documents ave, de pusi kaningjelo pulo. Documents kelongji ta non ne sungkrung. Ako la jongsi documents ave pen ahok helo pulo tangte lata itum pu un-e. A documents avedet apot la ahok he pu un-e. Athema ahok ason ke jok ta ningjejedetji mene. Jok ta ningjejedet apotsi lake ahok he pu un-e. Kalang. Ako ison ajahak alam abang ke, ahok he alam ta jok ta ningje thu-etji mene. Seta la ajok ta ningje-etlo apot lake ahok lo pu un-e. Lake ahok he halake. Yo. Lasi jok ta ningje-et, documents ave si kaningje, documents do si kaningje apot lake ahok he pu alam kali lake. La abang ke, lahelo. Ta sir, akero paper pilo lasi thana link seta ilitum edet alongri ekhei ejeng jati elam ki, elam iki jongsi itum pareng verji, cherai longver nangji, klem ponbom nangji pulo tangte aphrangsi ining abang ingthir-et nangji. Ajat asai along le klem ta kanghon kangjinso lapen keklem kedam ason amo an tame ilitum ahok alam pensi itum than ponbom nangji lapen mun ponbom nangji lapen democratic ba democracy pu itum chinilo, inutvet pen ke itum un-e, thangkam ajat asai le itum klem ta. Lasi bang parliament along ta itum chethan bomlo, bang 545 do hadak. Bang 545 angbong pen, bang 543 ke direct election pensi chedanpo. Bang hini abang ke nominate mane invite ponpo. Papen mane pa. Lasi parliament along ta lason athak lo, inutvet to chin kali hadak. Lasi government kepangni sorkar kechari nangji aphan ke la 545, bang 545 angbong pen komat a-MP atumsi, a-party atumsi ke-ong ma, abe ke-ong ma, halatumsi det chari longpo. Lasi itum kecharli dam nangji abang ke lahenlo. Rat aphan jongsi ilitum pathek pareji pulo tangte, leaders atum aning mesen pensi itum kam klem pon nangpo. Lapen inghon pon nangpo. Lapen nangliphan mo recho nangkebaji seta halabangso ilitum kanghon kangjinso pon arat atumsi recho anghoi along pangni long. Lahelo. Lasi ilitum adet ke democratic country apot la rat atumsi ajakong lo. Rat atum pehaidet si hala songja po tame songja pi tame jakong longthuji. Lahenlo ilitum non ilitum keklem pon nangji abang ke lahenlo, ining chepamesen pen ilitum ho, inglong aso kachesong ho, inglong aso apharman aphansi kethek kere lo kecharli pen punon, sports ahin punon, ason ason, kethip ketheng punon, ason ason, boreng keklem punon, ajat tame kethe kebi avelo kam ke, sai keklem ke. Lahai an tame, auto kevek atum, han kejor atum, lason athaksi sangti punon, arlong punon, kiphur atum, chongdat chot atum, artist atum punon, painter atum punon, angton tame amethang adet alongri aphan kachinghon abang ke o-edet nangji pusi neli ahin pen tame choningri pon. Lasi penang ave talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, 460 episode along nangkelangdun akorte lapen ingjir, jirpo jirpi donram atum an tame choningrilo, ilitum a-talk show apor abang ilitum share pon-ik bomtha, ilitum labangso achel suvel achatai pen ilitum ongdung Karbi lapen inglong arat aphan isi gyan kipi ponji aphansi ilitum bor-i pon bomlo. Lasi labangso kabor-i along nanglitum tame nangcherap nangchetongdun bomlo, lapen non kevangjilang an tame nanglitum nangcherap chetongdun bompo pusi ning kethe pen nanglitum aphan pachini ponlo. Lasi penang ave abang ke a-talk show abang ke ilitum lapu-ansi kangtonlo, kadokave aphan tame ajo keme kardom. Kardom.